yn ôl at adran y cobiau Cymraeg o dosbarth i'r rhai benyw yn yr ebolion. Dyma ni Daniel Morgan, Rhydfa Park. Felly, dosbarth yr ebolesi, a mae'r Aidan Hudson yn ennill y dosbarth i'r ebolesi yn adran y cobiau Cymreig. Mae hwn wedi magu Llanargaseg Maes Efelyn Enllys a'r march Gerard Glyndŵr. Owen, mae Aidan Hudson wedi cael sioe arbennig. Wel, yn wir, ddoi wylo ni. Dwi'n meddwl Maes Efelyn, Rosalie o bosib, neu rhywbeth tebyg hynny yn mynd ar benc ymporiaeth y stoc ifanc. Sioe arbennig i Aidan Hudson. Wel, dyma ni yr gwobrau yn cael ei cyflwyno yn adran y cobiau Cymreig. Llongyfychiadau i Aidan Hudson yn ennill gyda'r ebolus hyfryd yma o Brydfa Maes Efelyn. Llon gyfarchiadau mawr i Mr Aidan Hudson yn ennill y dosbarth ebolesi yn adran y cobiau Cymreig. Dyma ni'r ebolus o Brydfa Maes Efelyn.